E aña akinan Amigo Didi ta biniendo ku sinku bus, kaminda ku komunidat por hasi uso di bus di Amigo Didi, kaminda ku danki Dios nos haña koperashon, nos haña un sponsor di EL Tours i kaminda ku bureau di Ursel Arends a pone kuater bus di disponibel kaminda ku nos a logra e ora sinku bus ariba kaminda pa e karnaval 70 akinan. Ku Fundashon Zinha ta kobra un fee hopi chikito kaminda ku nos por sigui traha, mas su manera ku mi a bisa, nos ta non-profit, nos ta kobra 750 pa un bus kompleto, dus ku un grupo di 50 hende, esei ta pa hiba i bini bèk. Dus e ta un suma hopi chikito pa, e ta sali ongeveer 25 pa kabes, kaminda ku 25 ta hopi mas tiki di e konsekuensianan ku por tene i e but ku bo lo tin ku paga tambe. E ta asina kinan ku nos lo deseá di tin gruponan, pero esei ta e suma pa personanan individual. Nos no por sera porta pa hendenan ku ta bisa, "Ey, nos ta dos hende so." More than welcome. So esei ta, dus esei ke men, si nos logra saka 300 hende ku a kies pa usa nan Amigo Didi, esei ta 300 famia salbá. Ta asina ku nos ta bai pone e spotnan di e busnan dependiendo di unda e grupo ta sali, dus nos ta laga esei na e keuze i nos lo ke pensa huntu ku e hendenan kiko ta kumini nan. I lokual ta hopi importante den esaki pa bisa, una bes ku nos baha bo na bo auto bèk, esei no ke men ku bo por subi bo auto i stuur. Dus Fundashon Zinha, FADA, Amigo Didi ta hasi e 90% i nos ta pidi un familiar òf un loved ones pa hasi e 10%. Ei di bin buska bo kaminda ku e bus ta baha bo. Nos tin parada di Luz San Nicolas, parada di San Nicolas Grandi i parada di Playa Grandi. Bisa algu si di transporte públiko riba nos isla, pasobra wanneer bo mes menshoná Hulanda, pasobra mi ta biba na Hulanda awoki, i nan ta masha normal mes ku bo ta sali dal bo un dos mi nan ta bisa anto djei koe transporte públiko i bai kas. Esei nos e kultura ei nos no tin na Aruba. Sí, bo sa esei ta lokual ku eigenlijk promé ku mi a bai biba Hulanda kaba ya kaba mi mes ta mes i mi ta haña ku tin hopi ku tin ku drecha einan ainda i mi ta spera ku nos ta bayendo riba kaminda di esei.